Bala tõnd dĩinã pʋgẽ, nabiyaam noogr poorẽ, sallallahu alayhi wa sallam, yaa Abubakar Sidik n pʋgde ne yɩɩdlem la limaang kãnga, hal tɩ b tʋg n kõ siddiqiya pa ne mosa be. Bala ũmma wã pʋga b tɩ siddiq sɩd kõta sẽn kõ nabiyaam sɩda tɩ pa na n sik baa bilfu, yaa Abubakar Sidik la pipi. Yã wã soab mosa yaa yãmb soab tɩ yã wã soab pa lislaam, yaa fo sẽn pa lislaam n yɩɩd wa yãmb pa ne mosa bɩ. Umar loogr pʋgã, Abubakar Sidik loogr poorẽ me yaa Umar. Umar me la y sẽn mi t'a yɩ gãn-daoog, a yɩ gãn-daoog Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ, t'a Umar tuubgu yɩ wa lislaangã meng zu-zẽkre pa ne. Bad nabiyaam dãng n kosa Wẽnnaam bad mak wankatẽ wã, Umar namba yiib n da be be n da namsd Wẽnnaam dĩinã. A Umar bn Khatab a sẽn wa n pa tuub wankatɛ, la a Amr bin Hisham sẽn yaa Abu Jahl, bãmba b yiibã yaa Umar namba, tɩ b yiibã fãa yaool yaa gãndaadɔ, tɩ b wa tɩ b yiibã fãa sẽn da be zɩɩdmã pʋgẽ wã, lislaambã pa tar vʋʋsg abada. Bad Umar sẽn wa n pa tuubi, fo sã n sɛga Umar n yaa lislaam, fo paam yelle. Abu Jahl la sẽn pa gomda la hat nabiyaam meng na wa kos Wẽnnaam. Nabiyaamã meng koe a wa n na n kosa Wẽnnaam yetɩ yaa fo Wẽnnaam ges nebã yiibã yelle, a Umar bn Khatab la Amr bn Hisham, ges bãmba b yiibã yelle. Fo sẽn wa n nonga soab n yɩɩd b yiibã sʋka, bʋ-kãndgã t'a yɩ lislaam. Bad b yiibã sʋka yembd sã n yɩ lislaam, yaa yembdã pãngã valemsdame wa tɩ Wẽnnaam wa kãndga Umar wa tɩ yẽ na n yɩ lislaam wa. Yãmb pa ne mosa bɩ? Bad Umar sẽn tuub daare a sʋka nabiyaam yaa yãmb dĩngã pa sɩd la neba pa sɩd wãn to-to sɩd bal la yã wã wa la a yetɩ yãmb solgda biisi, yãmb sẽn solgda yaa bõe la yãmb solgda pa na mosa bɩ t'a yel lislaamba haya yĩyã tɩ d na n maana soafa yiibu tɩ mam be yãmb taoore tɩ d wilg mak yãmba tɩ tõnd yaa lislaamba pa na mosa bɩ tɩ b na n yiisd maan soafa yi rã yiibu t'a Umar be taoore tɩ b zẽkd b koeesã la ilaha illallah. Ned fãa sã n dɩka zakẽ yaa al-namba yaa Umar n be taoore t'a sũurã zugu Umar n be taoore t'a yetɩ ned ning sẽn yaa rawa bɩ a yi n seg tõndo, ned ning sẽn yaa rawa bɩ a seg a na n leba a ma pʋgẽ, d na n lebsã la a ma wã pʋgẽ pa na mosa bɩ. Ned fãa pa gomdɛ nebã kɩf nambã fãa yaa sɩ tɩ ad yella t'a Umar tuubem tɩ b gomd ada Umar tuuba. Umar lebga Mohamad poorẽ neda tɩ lislaamã na n paam b menga. Umar tuubg yɩɩ sabab tɩ lislaamã paam b menga tɩ pa le pa tõe n namsd b yaa ye. T'a Umar bee neb dɛ, fo yẽ sɩbg lislaamã Umar bee neb dɛ, Umar na wa mik fooka. Yãmb pa ne mosa bɩ? Bõ yɩ yaa zu-zẽkd wɛ pa Umar kãnd nabiyaam sẽn yɛɛla yaa Umar fo yaa yel koe ad fo sã n wa kẽn t'a seitan seg fo la sẽn lakde. Nabiyaam sẽn yɛɛla Umar fo sã n wa kẽnda fo ne seitan sã seg taaba a lakdame la a bas tɩ Umar loogẽ fãa yaa keelmã yĩng koa rɩla Wẽnnaam manda nebã woto. B taa Umar kãngã yaa la bãmba yam wa n kis n pa nonga Umar kãngã ye. Fo sã n kisa Umar yaa fo na n yɩ lislaamã, fo pa yɩ tɩ lislaam abada. Yãmb pa get mosa bɩ? Yaa wãnda n kɩt mosã tɩ bãngdbã sãnda yãk siratil mustaqima maana tɩ yaa nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam ne sahab bɛda yiibã la a Abubakar Sidik la Umar fãa yaa sẽn na n wilgi ned pa tõe n yɩ lislaamã t'a lislaam da manegɛ t'a pa sak sahaabsã ye. Yẽla fo sak sahaabsã n yɩ b nonglem la f kos Wẽnd n kõba tɩ Wẽnnaam yaldba. Bad bãmba la tõnd pipi tõnd dĩinã pʋgẽ, bãmb la tõnd pipi n yɩ lislaamba. Lislaam wa lislaam fãa sẽn wa hal n na n tar n kẽng dũni yikri, bãmb la fo pipi wɛ. Est ce que bãmb la tõnd yẽgr la seen wala dĩinã pʋgẽ yaa bãmb yaa tõnd yẽgr wɛ pa na mosa fo na tʋg n bee tɩɩg yĩngr yaa n kis tɩɩgã yẽgre wakat fo ka tɩɩgã zug yaa wɛ fo sã n tʋg n kis tɩɩgã yẽgre fo leb n ka tɩɩgã zug yaa kɩta mosa tɩ sahaab sã tõnd dĩinã yẽgre pa ne. Qur'an tõnd sẽn zãad rũndã n karemdẽ wã yaa bãmb n tigma wɛ, bãmb n tigim alqur'ana n gʋlsa t'a wa lebg Qur'an tɩ tõnd zãad rũndã n karemde set nabiyaamã hadis namba sallallahu alayhi wa sallam. Yãmb mi yaa hadis tɩ sahaabg yoor ka bɛ, hadis kãn ka be dũni ka wɛ. Fo sẽn wa tʋg yẽ nabiyaamã hadis ning fãa sahaabg yoor n be taoore tɩ yaa yẽ n deeg hadisã n yi nabiyaam nengẽ zem tɩ yaa nabiyaamã koɛɛga, yaa nabiyaamã tʋʋma, yaa nabiyaamã kɩbarɛ, yaa sahaabg n wa ne. Fo sã wa tʋg n kis sahaab kãngã mosa yaa yẽ fo pa tʋm ne hadisã yaa wɛ. Yãmb pa get yɛla mosa bɩ t'a rat n wilgame bala ned sẽn wa tʋg n kɩɩs sahaab sã rɩla a bas dĩinã mosa bada fo pa tar sore fo sẽn tõe n tũ dĩinã tɩ pa tõe n sahaabsã sore. Qur'ana bãmb n gʋls Qur'ana bãmb n tigma hadis nambã bãmb n dɛɛga bãmb n wãne fo sã wa tʋg n kɩs bãmba yam mosa yaa la bas dĩinã wa.